Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó, duniya yiánor mazé zetodin basi táki, etodin bout kessú dekíyum falla. Etodin RSO, RSO gorát accíl, honó ham no óde dekíyaré bóle nam bodoillé, RDF. Aile duniyai keén óibo de hálot. Rong bodolat moza adde, tal bodolat, bazana bodolat, zaiboi dine kouminottú hoyat furai. Ruáingar zeén niki de asé, baáror de asé zeén international politic goróiya party ókkol asé, hítara yó bosóror for bosór bosór nam bodoler ham noór. Fítin RSO yó furana ziyán nam accíl, híyan loi sibi dóri bout bosór accíl, ham nogoró goi. Nammán eil noó de tará RSO, RSO tinnúa lofzó inor tará eri noó de honó ottót estemal gorát accíl de RSO buli hoi. Yá de asé nam bodoliyaré ki diyé de? RDF diyé de né? Étolla hoódde, e de asé mani beggúne rong bodoliya adde nam bodoliya ekella boinno, ham gorí ekella no bonor. Añáttu hoité mone hoódde, ham goríya hoóñttu boni faribá beggúne. Ham goríya bonibolla kucíc goró na. Há, nam bodoli bodoli, rong bodoli bodoli tágodde óile tuáñrar hók hone loi dibo de? Nam ziyán ziyán ze ziyánot accíla híyan loi mehénnot goró, kucíc goró, híyan mozin Arkanor zobinot ham goró. Arkanor zobinot ham nogorí, baáre boi táki, rongó bodolon, namó bodolon, hamó nogoron, kiyólla Ruáingare de asé endilla gorí duhá dor? Nogoijjó na. Namó nodiyó, hamó nogoijjó, górot zai gúm zai tágo, boi tágo. Goróiya ye gorér ham. Goróiya zetará asé, hítarare tuáñra bandí illiyó raái no faribá. Hítara Arkanor zobinor mazé ham gorér. Zibá ARSA. Hítaralla zedún ducmoni, zedún giya ókkol, zedún fitna ókkol goríba goró goi, honó hotá no fúni. E kouminor azadilla buli, hók tuwaibolla buli, gail fúni fúni, gail fúni fúni, nizor lou diyaré, nize keñça fúçiyaré, nize duk faiyaré, nize háboro hóñra di, fukoro hóñra di, zukoro hóñra di, e mura mura tákiyaré. Tarfore yó Allar loi wada goijjé de, wada yián báñgito no saá de ki, hámaká añára ziyán Allar loi wada goijjí, wada yián furon goríyum, Ruáingga koumoré hámaká hók loi diyum. Ek wadar uore asé. Koumor loi wada goijjé, Allar loi wada goijjé, zibá ARSA jomat. E híbaye hé mehénnotor uore asé. Ar oinno oinno party ókkol beng faldaiye fán dal óiye. Yián loi no faille uán lot, yián loi no faille uánot, yián entú faldai uçé, héttu faldai uçé, iín ki? Oinno oinno party ziín asé, ki baáror politician party ókkol, ki de asé RSO party, ki de asé mani ki Islami Mas, ki ARA, hoto dhilla nam. Iín beggún háli de asé mani ki ham nogorí namor uore fakkár de. Ham goríya hoóñttu boni faribá tuáñra? Ar zodi goittó mon nohór, namó nodiyó, hamó nogoijjó, mithailla boni Bangladecór ekule miçi haçi haçi fet falo goi. Koumoré duhá nodiyó, meherbani gorí. Assalamu alaikum. Ziyán niki de asé RSO buli hoi nam asé, nam yiánottú zehón niki bac cúitte, foñsa gondó de asé cúitte, tóile nam yiánor de asé ítara el dibolla buli kucíc goijjé. Noiya ekkán de asé nam lagaiyaré honó etoror kúñijjó uçé né saibolla buli RDF buli hoi de asé nam diyé. Aire duniyar mazé héçe asé dul fuaindóttu nam bodola ham iín no furaibó de né. Hotá táite de asé guccár sáte, burár aizagói báiyain. E RSO, RSO goittí goittí zedún koum furai felailó. Zedún ducmona ducmoni asé koumor loi, iín beggún goijjé ói baade hóde RDF buli hoi nam bodoillé. Fítina motto noiya gorí zulum goríbar tal noiya iín. Ruáingga koumottún zulum háite háite fiçór sam giyé goi. Ek dhákottú Bormar zalem gobormentor zulum háiye, ar ek dhákottú noiya gorí zulum goríya zibá Mog bagi uiththé, itarar torfóttu zulum háiye, híyar baade ar ek dhákottú RSO hoóde ibá zulum de honó baki nái. RSO hoódde ibáye tók de Ruáingga koumolla hók tuaibó, azadi tuaibó, tók de Ruáingga koumor hók loi dibo de, héni óta ham goríbo. Aró Ruáingga koumor fiçór modé kira bañgí de ibá RSO. RSO, Solidarity Organization buli hoi zibá nam diyé, foñsa kuttar dhaáik ókkol, Bangladecór kemor mazé dinot duijja zula fuddan elaiyaré meçiye ciçiye gorá faiyé de ibá RSO ókkol. Ettú loraile híkka, híkkattú loraile zoñr gole goi, héntu niyóli manúic hári fele, héntu niyóli manúic kúni gorí fele. Zibá are suddái, ze kessú dekkí, ze kessú hálot dekkí, Bangladecór kemor mazé are su hoó dibe zendilla kuñir fole fán goijjíl 2023ot, 24ot bosór inor mazé. Zendilla gorí Ruáingga koumoré hótta goijjé, zane maçal goijjé, kúni goijjé, are suddái ibáye. Bormar zalem militeri foijjonto héndilla nogoré, háramo nogoré. Te étolla zehón niki fura koume are su hoó dibare théngot tole diyé, are su hoó de ki nam yíanottú bac uiththé, nam yían bodoli fela foribó, nam yían bodoli are hoó de RDF diya foribó. Foóila accíl de are su tinnúa lozzó, fítino tinnúa lozzó lagaiyó de kualor mazé sainda ókkol, ói sainda dhai ókkol. Sainda lagat táiba de né? Sitara sainda gurussó ókkol. Kuñiror zak boni ar de asé, endilla gorí tura de asé. Koumoré zulum goríbolla, nam bodolor, rong bodolor, hé? Ki, kemon hoó de tuáñrattún? Koum ibáre honikka ar no beccó, besi no faribá. Ibá ar besa no zaibó. Koum ibá ar besa no zaibó. Koum ibáye hók keéngorí loó de sinné de yíanor mazé tuáñra uñciyar tágo, koum ibáre hók loi dibolla manúic beci asé, alhamdulillah. Arkanor zobinor mazé foittó din lou dháli dháli ar de asé koum ibár hók tuár de endilla manúic asé no ni? Tuáñra bare bare Arkanot no zaiyaré Bangladecór zobinot kessú, oinno oinno baáror decót kessú, endilla gorí gorí de asé koumor nam besi besi ham no gorí aré, endilla gorí kiyólla tuáñra koumoré dúha dibolla kucíc gorór? Ziínottún ham goittó mone nohór no goijjó, góre yáiye Arkanor zobinor mazé foran diyaré gorér. Zibá Arkan Rohingya Salvation Army, Mog bagittú foijjonto agamotá thaith ói giyé zendilla dhoóñre taráttu dóijje. Tuáñra hoi faro né Mog bagi zeçé asé, héçe ARSA asé. Yar age militeri zeçé zeçé accíl, héçe ARSA fottí zaga accíl. Yad asé, ARSA hoó de ibá Mog bagir fisá dóijje dé hoi faro. Mog bagi boóut zaga ókkolor mazé uaicca táke dé asé, racon kinto zai no fari. ARSAr dhoóñre. Rasta ibáttu zaile dé asé mani ki yót ARSA asé falla. Honókkantu dé asé bók gorí attack gorí dibo falla, beggún mori zaiyum boi falla. Hé dhoóñre Mog bagiye dé asé boóut zagattún racon kini aní hái no farer. Toóu thaime thaime saá saá ódde Ruáingga farrak góli dhahaiti gorí ar dún dan gorí loi aiyé. Ibá óilde dhahait. E dhahait maribólla toiyar rona zibá niki, zibá de asé Mog bagi dhahait asé. Itará Ruáinggar fiçór ottú dhahaiti gorí hái hái tori zargói de. Toi ítararé maribólla zodi tuáñra zodi toiyar óita, tóile de asé tuáñrare de asé uggúa Ruáinggar bála dhai hén gua zaito, ziín ARSA, ARA, Islami Mas. Tuáñra yá ARSA dile ham goríbolla kucíc goró Arkanor zobinot. Arkanor zobinor mazé ARSA dile zane dile mehénnot goríbolla kucíc goró. Tuáñrare Allaye toufik douk, hás gorí mor báiyain.